Sisièma liçon. La maion. Ancuei, Pèto va visitar la maion nòva de Carleto. Lo garatge, un chambron, l'atelier e un caforcho tenon tot lo plan terren. Lu enfants puon au premier plan per l'escalinada. Carleto duerbe la pòrta d'intrada. La coïna, la sala de banhe e lo comun son a drecha d'un lòng corredor. A man seneca, li a una immensa sala a manjar e un salon embe de largui fenèstras. Per rajónher lo plan sobrant, cau pilhar d'escaliers estrechs. Aquí s'atròvon quatre pèças, una grana chambra per lu parents e tres pichini per lu enfants. Una taulissa a doi pentas cuerbe un vast granier. Mas lu pichoi li van pas. Carleto a pas la clau de la serralha. Alora, Pèto, ti plas la maion? Aí que m'agrada. Es pas una maion, es un palai. La visita es finida. Aüra durbèm lu escurs per faire intrar lo soleu, pi qu'alam jugar au jardin. Caramèla, bescutin, tèsta gròssa, cuou pichin. Repetatz après nautre. La maion nòva. Lo garatge. Un chambron. Un caforcho. Lu enfants puon. Carleto duerbe la pòrta. La coïna. Una immensa sala a manjar. Per rajónher estrech. Una taulissa a doi pentas. Cuerbe un vaste granier. La clau de la serralha. Aüra durbèm lu escurs.